Bharot, Bangladesh manuchchune milinei hobor. Ai lajai bujo aro. Undi hobor ja. Tui hoi dada sini suno jar do. Wa mui hola. Jibe video hora sibe hobor. Mui hole do guji guji hodok heba kola to. Te atte kola to. Ale Buddho. Wa, iyel laja, bor bor guri hona. Hi je goda mane uri tulo. Uggo mane no laja, jogarot no laja, ne ase no laja. Siyen duniya manje punyo. Ahi laji dong mui. Debota Brahma. Akka dangor dangor guri hona, bej dangor guri hoda, sigon hoda. Buddho mule. Iyen ecche Buddhore phang guribo, nirban sugot. Oi lamba sulo toyo ho, toyo bide menani. Tui arak jana dena. Oi dera bajira dabu. Nirban sugot, Buddho, Buddho, iye. Ekjona mobile prarthona guri. Noi do. Di tinjona mobile lage. Ejatte Brihospotibare Modhu Purnimat. Iye ho. Madon Purnima hoi arot. Madon agon. Modhu Purnima ejatte Brihospotibare. Ejatte ami ecche Buddhogun prarthona gurir, bondona gurir. Prarthona gurir. Nirban sugot. Ami hoide iyen Buddhogunore phang gurir. Ekkene ejatte Brihospotibare Modhu Purnima. Te bekkune milinei ami egun Adet Buddho phang gurir. Bekkune suge suk santi puri ebatte. Ami Buddhore phang gurir. Te Brihospotibare hinade Modhu Purnima. Phang gora or Buddhogun, te Brihospotibare Modhu Purnima. Bhante dagi idu nirban sugot, borsa bajot gocchon di.